Накъшубандияб ва шазалияб тӀарикъатазул камилав муршид, гӀалим ГӀабдулжалил апанди гьавуна 1943 абилеб соналъ Буйнакский районалъул ТӀаса хъараниб росулъ, Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул наслуялъулин абулеб Будалил ГӀумаханил хъизаналда. Росулъ цебеголдаса нахъе бугеб бицен буго ГӀумаханил наслуялде мугъ гьабизе бегьуларин. Гьесул эбел йикӀана цӀакъ Аллагьасукьа хӀинкъарай, иман-сабру бугей гӀадан. ЗахӀматаб унтул хӀасилалда 9 соналъ бусаде кканиги, киданиги щибго зигара-чӀамучӀлъи загьир гьабичӀо гьелъ. Инсуца бицунаан, ниж гьитӀинаб мехалъ, чӀарбида бусенги тӀамун регулаан. Хасалав квачан хвараб мехалъ рогьалил как базе ниж рахъиналде цӀуласа печ баккулаан эбелалъ, амма рукъ жеги квачан букӀунаан. ТӀад бараб юргъаналдасан къватӀибе черх баккизе кӀолареб куцалъ. Эбелалъ цо-цоккун рахъинарулаан ниж рогьалил как базе. Квачаялъ рахъине кӀоларого рукӀунаан ниж. БукӀаниги щиб гьабуниги, ниж как базе рахъинаричӀого толароан. Аллагь разилъаги гьедин нижеда как-гьуин гьабурай гьелдаса. КӀудияс бицунаан, жиндида жиндирго гӀелмуялъул устар Кудалиса МухӀаммадица абулаанилан, нужер тухумалъул кьибилалда Аллагьасе вокьулев вали вукӀун ватула, гьесул баракат дуеги щун бугоян. ХӀакъикъаталдаги, росулъ бицен буго, ГӀабдулжалилил инсулги инсул эмен ГӀумаханил, гьев вукӀун вуго цӀакъ Аллагьасукьа хӀинкъулев, иман щулияв чи. Гьесул рукӀун руго цо васги лъабго ясги. Гьев вас балугълъиялде вахинегӀан хӀадурулев вукӀун вуго хӀежалде ине ва Аллагьасе гӀибадат гьабун гьенивго чӀезе. БагӀарараб риидал лъарагӀлъиялда тӀимоги ретӀун, тӀаса рачелги къан веццарулев вукӀун вуго гӀарабиялда черх ругьунлъизеян. Инсуца бицуна, жиндир кӀудададаца бицунаанилан. ГьитӀинав чи дун цо нухалъ инсуца вачана лъарагӀлъиялда бугеб хъутаналде реццаризе унеб мехалъ. Бакъвараб мучари букӀана цадахъ кваназе босун. Жинцаго кваначӀого дие кьолаан эс бекун мучари. «Кванай, дир вац, дудаго хӀал букӀине», – ян абулаан. «Дуца щай кваналаребилан?» гьикъидал гьес абуна: «Валлагьги, дир вац, мун балугълъиялде вахараб мехалъ, дун хӀежалде инехъин вуго, хӀежги тӀубан гьенивго чӀезе. Дуца яцазда бицунге, дун гьелъие ругьунлъулев вуго». Бичасул салат-салам лъеяв аварагасде ва асхӀабзабаздеги бугеб рокьиялъги гьел рукъараб ракьалде вукъизегӀаги щвелародаян ун вуго гьев. ХӀежги борхун гьев гьалмагълъиялъ Мадиналда тун вуго. ТӀасияб кӀиго соналъги хӀежалде арал Дагъистаналдасан хӀажизабазда гьенив ватун вуго гьев. Мажгиталъув гочӀун гӀибадат гьабулев вукӀун вуго. Лъабабилеб соналъ араз бицун буго цӀех-рехабидал ГӀумахан хун ватанин, гьесул хобги БакъигӀалда батанилан. КӀудияс абулаан, жинца гьесул бициндал гӀенеккунги чӀун, Кудалиса МухӀаммадица абулаанила, гьесдасаги цеве вукӀун ватилаян абун. Кудалиса МухӀаммад цӀакъ кӀудияв гӀалимги цӀакъ гъваридав чиги вукӀана.